Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, twĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũvanda mĩtĩ vaa nthĩ ya Kenya. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩ wavanda mĩtĩ nĩ kana tũtetheanĩsye kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Nye nĩtawa Robert Mũtuku, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ mbee, katwamba ũkũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kũtongoesya Akenya kũvanda mĩtĩ isionĩ kũthũkanĩo kũkitana na mawalyũku ma nzeve. Andũ elĩ katĩ wa mũonza ala manatiiwe nĩ thayũ ĩtũĩkanĩ ya mbomu kĩsionĩ kya Elwak, Mandera kũthikwa kwĩ ũmũnthĩ Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua. Mũsyĩ ũmwe kuma Kanyangi kaũntinĩ ya Kitui ũla nyũmba syoo inavĩviw'e kũkwata ũtethyo kuma kwa mwene nthĩ wa ngoo ya ũlau. Na amanyĩw'a mbee wa 300 kũkwata ũtethyo wa basarĩ kuma kwa mũtongoi wa aka kaũntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya, tũnengelelye mawoni maku kwa 23915, ĩla ĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya Akenya nthĩnĩ wa ĩseso ya kũvanda mĩtĩ, vala we wekonia nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ mũtitũnĩ wa Kiabisho, ũla wĩ Maragua, kaũnti ya Murang'a. Aineena, Ruto nĩwaweta kana mũthenya ũũ ũnavathiwe nĩ nzama ya maminista kũlilikana ala manatiiwe nĩ thayũ kumanwa na mbua mbingĩ, vala ĩngĩ waweta kana no kwĩsĩla kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ tũtonya kũkitana na moalyũku ma nzeve. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Ĩtina wa kũtangaasa Wakatano ta mũthenya wa kũthyũmũĩa wĩa nĩ kenda kũmalilikana andũ ala manakwatie mbanga ya kũkua nĩ kĩw'ũ, o ũndũ ũmwe na kũvanda mĩtĩ, President Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesye ĩseso yu kũya mũsitũnĩ wa Kiabicho, ũla wĩ Maragua, kaũndinĩ ya Murang'a. Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment. And that is the reason today in Kenya, we are planting 200 million trees in a single day as part of our plan to plant 15 billion trees in 10 years. Ruto nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩ nzĩa ya kũendeea kũsiĩĩa ũvĩndũku wa nzeve, kwĩ vo kwĩthĩwa na mũnyao mwingĩ kana mbua mbingĩ ĩla ĩendee kũsĩĩwa isionĩ imwe vaa Kenya, nĩ kenda ũndũ ta ũsu ĩngĩ ũikaethĩwe ĩvindanĩ yũkĩte. Aiweta ĩseso yĩĩ yu ta yĩkwĩthwa ĩiendeea kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũkĩte mbaka ĩlungu ya myei 6, vala waweta ta yĩkũũngamĩwa nĩ maminista onthe ma silikalĩ. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ Gavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ũla aineenea maovisinĩ make White House vaa Masakũ, waweta kana ĩĩ noyo nzĩa yoka ya ũsiĩĩa ũvĩndũku wa nzeve vaa Kenya. Mimi nataka niwaulize, tuondoke katika sehemu ya barabara ya maji. Unajua maji ndio inaleta kisirani saa zingine, ni kwa sababu sisi ndio tumevamia mahali ya maji. Climate change is a reality we live every day, and that is why we have stopped every business in Kenya today. There is no business, there is no farming, there is no school. We are all united as a nation to mind about our environment. That way, we can manage our environment better. We can manage the effects of climate change. There are a lot of changes in the climate. So here we have to give back to Mother Earth. And I'm happy today you're here with us to give back to Mother Earth. We are the ones who destroyed, so now it is high time we all start working to planting trees and planting and growing trees to ensure that we combat the effects of climate change. Once we plant trees, we'll be earning a lot of money. New markets are emerging, carbon market, carbon credits. But also, today, I had asked my colleagues at the Treasury to make sure that they come with fruit trees, ile ya matunda, si ndio? Na nikaambiwa hapa avocado and mangoes inafanya mzuri, si ndio? Ndeto syake ingĩ, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩsyakwatwa mbau nĩ mũka wa mũsumbĩ, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ũla watũngĩa Akenya mũvea nũndũ wa kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũtwaĩĩsya ĩseso yĩu. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya ya kupanda miti, na tunashukuru Mungu maana hata rais wetu ameweza kuja kuwa na sisi, si ni kweli? Kwa kina mama, kama vile viongozi wamesema, tutaendelea kukuja ili tuweze kufanya kazi ya kina mama. Siku ambayo ni very important for our economy. Ya kwanza, rais wetu, tukifanya kazi ya bajeti kwa sababu ni uchumi, inaonekana ya kwamba tukizingatia maneno ya mazingira, hata iko pia na effect kwa uchumi wetu. Na ndio maana uliona wakati ulipeana fertilizer, Mungu akatubariki na mvua, tumepata nafuu hata kwa kiuchumi. Kwa hivyo tukilinda hata mazingira, tunalinda uchumi wetu. Joseph Kitheka, ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Director wa kĩsomo sub-county-nĩ ya Makueni, Oduso Magara, nĩwakwatĩanĩa na alimũ ma sukulu wa eĩtu wa Mwaani, athũkũmi na amanyĩw'a ma Form 4 kũvanda mĩtĩ 3,000, vala mwalimũ mũnene wa sukulu, Doctor Elizabeth Mutinda, waweta kana sukulu ũũ ũvanĩĩe kũvanda mĩtĩ 10,000 sikayonĩ sya kũtetheesya mũvango wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma sukulu ũũ. O kavindanĩ kau, nake ovisaa mũnene kĩmanyĩsyonĩ kya amũika kya NYS, ũvonge wa athi Ũkamba wa Yatta, Stephen Chacha, nĩwatongoesye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mawĩkalonĩ manene ma NYS, vala mĩtĩ mbee wa 100,000 yavandwa ĩsesonĩ yĩu. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ alimũ, athũkũmi, na amanyĩw'a ma kĩlasi kya kana kana Form 4, vamwe na ndongoi sya kĩsomo kauntinĩ ĩno, e vo director wa kĩsomo sub-county ya Makueni, Onduso Magara, makĩtwaĩĩsya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ sukulunĩ wa Mwaani Girls. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Doctor Elizabeth Mutinda, nĩwaweta kana mevanĩĩa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma sukulu ũũ, makĩtetheesya nthĩnĩ wa mũvango mũnene wa silikalĩ wa katĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15. Sukulu wa Mwaani ũvanĩĩe kũvanda mĩtĩ 10,000 nthĩnĩ wa tamu ũũ meũkwata wa kelĩ. Say that today here at Mwaani Girls High School, we have planted 3,000 trees. We started by having the trees bought. We have made the holes, and I mobilized the school workers, teachers, and friends of the school, including the Ministry of Education officials, that we come and plant the trees. And what we are seeing is that because the land is very soft right now, the trees are going to grow. O ta ũu, mwalimũ ũũ nĩwaĩkĩĩthya kana nĩmekũendeea na kũsũvĩa mĩtĩ ĩno o na ĩla kwĩtha kũte mbua. Ũtongoi wa sukulu ũũ ĩngĩ naw'o ũkĩenda asyai kũatĩanĩa na syana syoo mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya ĩla syana ikwĩthĩwa ikĩvingũa sukulu. We intend also to continue watering these plants or the seedlings that we have put down so that they don't dry, and we feel by the end of the next few years, we'll have a big forest. Ningeuliza wazazi wetu, kwa sababu sasa habari imetolewa na serikali kwamba shule zitafunguliwa rasmi Jumatatu ijayo, na tunaona bado mvua haijapungua kwa kiasi. Tungeomba watoto wasiachiliwe wakiwa peke yao. Tungewauliza wachukue nafasi na waandamane na watoto mpaka wafike shule wakiwa salama. Ĩseso ta yĩĩ nĩyatwaiwa kũya Athi River Yatta, na vala ovisaa mũnene ũla ũũngamĩe kĩmanyĩsyo kya NYS, Stephen Chacha, watongoesye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mawĩkalonĩ manene ma NYS, kũatĩanĩa na mwamũlo wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ kũmalilikana ala manavikĩie na kwasya mathayũ kumana na mbua ĩla ĩnaendee na kua. Mĩtĩ mbee wa 100,000 nĩyo yavikĩĩa na kũvandwa kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ. Kila serviceman, kila servicewoman amejiunga, na pia tumeweza kupeana hii miche kwa watu wa Mwala sub county. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Aldina, sub-kauntinĩ ya Njomvu, kũya kaunti ya Mombasa, nĩmakwatĩanĩa na ndongoi kĩsionĩ kĩu, mũvea wa Kenya Ports Authority na mũvea wa ũkui kũvanda mĩtĩ mbee wa 27,000. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso yĩĩ, director mũveanĩ wa ũkui na malelũ, Duncan Hunda, nĩwakũlya ene nthĩ kũendeea kũvanda mĩtĩ nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Angelina Musee ena maũvoo aa. Duncan, ũla watongoesye ĩseso yĩĩ, nĩwakũlya ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa mĩtĩ ĩla yavandwa ũmũnthĩ nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũkitana na ũalyũku wa nzeve, vala wamakũlya ene nthĩ meke kweteela ndongoi kũmatongoesya kũvanda mĩtĩ, ĩndĩ methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũvanda mĩtĩ isionĩ syoo. The reason being that, and again he told me that mango trees, they contribute a lot towards mitigation of the greenhouse gas emission. So we are very happy that we have been able to plant this number of trees, and I hope we'll be able to continue and you nurture the seedlings that were planted, so that next time we come, you will not find scattered trees here and there. I hope, Mheshimiwa, as you have said, you have promised, you make sure that next time we come, the trees will have matured. MD wa Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, na ũla evikĩte ĩsesonĩ yĩĩ, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũkũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩngĩ na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ, vala umya wĩtano vethĩwe na ngwatanĩo nĩ kana kũanĩsya kĩĩ. Na sisi tunataka kutoa uhakikisho kuwa halmashauri ya bandari ya Kenya tutashirikiana na viongozi wa hapa na wale non-governmental organization, the youth groups, kwa mambo ya kupanda miti. Juzi tulikuwa Kwale, hata leo watu wetu wako Lamu pia wanapanda miti, na tutazidi kufanya kazi na wenyeji na kusupport, sababu sisi kama KPA tuko na target ya kupanda miti milioni 10, na hiyo milioni 10 hatuwezi kupanda sisi peke yetu, itabidi tushirikiane na youth groups, women groups na wale wote wanahusika kwa kupanda mambo ya miti au kuhifadhi mazingira. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nĩwamathingĩlĩlya ene nthĩ kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ, vala umya wĩtano kwĩ ene nthĩ ma Jomvu na ala mekalaa isionĩ ila itonya ũkũnĩka nĩ mbua kũthamĩĩa isionĩ ila syĩ ĩũlũ nĩ kana kwĩsianĩa na mbanga. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Limuru John Kiragu Chege, vala wathingĩlĩlya kana mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya na kũete wasyo mũnene matonya kũthela ethĩwa kĩla ũmwe nũkwĩyova kavyũ kũlĩ kũvanda mĩtĩ nĩ kana kũkitana na syĩko sya mũnyao. Ni kuambia wale ambao pia wako katika riparian area, ya kwa kuwa ni maisha yao wenyewe, wajiangalie kuwa wasikae pale mpaka mafuriko yakaja yakawasomba. Mimi nachukua fursa hii leo, mwakilishi wa Mheshimiwa Murkomen akiwa hapa, niko na memorandum nitampatia. Kuna sehemu kando na hapa ambao tunapanda miti inaitwa kwa Shee pale. Ile sehemu ya kwa Shee kuna erosion kubwa sana ambayo iko kwenye athari ya kukata barabara, jambo la kwanza. Jambo la pili, iko athari ya kupeleka holi yetu, social hall ambayo iko pale. Jambo la tatu, iko athari kubwa ambayo Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, one of his pillars ni agenda ya ICT. Tuna ICT hub. Kwa vile alisema siku ya leo na siku zile zingine zitakuja, tuangalie mambo ya kupanda miti. Wakati huu tumeona changamoto nyingi sana, watu wengi wamekufa, wengine hawana makao, na ile shida ambayo tuko naye ni ya kila Mkenya, na kila Mkenya ni lazima tuchukue jukumu la kuhakikisha sisi tuna mitigate mambo hii ya climate change. Wakati mwingine tulikuwa naona kama ni mchezo, lakini saa hii tunajua climate change kabisa imekuja. Wakati huu tunaongea mambo ya maji, after some time utasikia watu wakilia hakuna maji. Kwa hivyo sisi kama Wakenya ni lazima tujisaidie. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ nũseo twĩkĩĩthye kana mĩtĩ ĩla twavanda nĩtwanyithya na twamĩsũvĩa nĩ kana ĩvikĩĩe kwĩana na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya katĩ nĩkwĩkĩĩthya kana ũseseei nũkwaĩlw'a ikonyonĩ syonthe inya sya nthĩ ya Kenya nĩ kana kwĩkĩĩthya ene nthĩ mainasya mathayũ kumanwa na ũvungũlu wa mũuo Ũũ nĩ ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa isio ila mbũmũ na Africa wumĩlonĩ wa sua, Mũandũ Penina Malonza, kavindanĩ kala eevikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma andũ elĩ ala nĩ katĩ wa andũ mũonza ala manaaisye mathayũ ũtũi kana ĩtũĩkanĩ ya mbomu kĩsionĩ kya Elwak, kauntinĩ ya Mandera, kyumwanĩ kĩthelu. Kyathĩ kĩla kyatwaĩiw'e kanisanĩ wa Katoleki wa Mbondonĩ Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Kyathĩ kĩĩ kĩũmaumaasya elĩ ala nĩ katĩ wa mũonza ala manatiwe nĩ thayũ kĩsionĩ kya Elwak nĩ kauntinĩ ya Mandera ĩtina wa mbanga ya mbomu wiki mũthelu. Nĩwaweta kana serikali nĩyĩkĩte vitii kwĩsĩla mũvea wa ũsesei kũĩkĩĩthya syĩko ta ii nĩsyaminwa. Tũũana mana, kũu tũsũvĩane, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũuo nĩwalũma nthĩ ĩno yitũ. Tũikende kũu kwitũ nakw'o kwĩthĩe kũte na mũuo. Kwoou no ngũmũkũlya andũ maitũ ma Kitui, ĩvinda yĩĩ nĩnĩsĩ na mbua mbingĩ, na mũndũ ũla wakosanie na ũngĩ ndakoose ĩtambya ĩsu. Twĩ na mwana witũ tũneethĩe kĩw'ũnĩ, na ũngĩ o kĩw'ũnĩ, na nĩtwĩsĩ syĩko ii syĩthĩawa no mũndũ waemaniwe na ũngĩ na wakwoseleela ĩvinda vu. Kwoou no ngũkũlya tũdumishe mũuo kũu kwitũ, na Ngai aitwĩka nesa. Kumana na anaene nzĩ kauta kuma kauntinĩ ĩĩ ya Kitui kwĩthĩwa mathũkũmaa mawĩa ma myako ĩlembetanĩ yĩĩ ya North Eastern, Mwandu Penina nĩwathuthie ene nzĩ mavikie kũkwata mbau mũradi wa serikali wa waki wa nyũmba sya ndĩvi nini no kenda ene nzĩ kĩsio kĩĩ mavikie kwĩkonĩa na mawĩa ma mwako. Pale Thika tumeanzisha mradi wa National Housing. Hakuna Mkikuyu ameenda huko Mandera. Hakuna hata mmoja. Tukianzisha hapa huo mradi, hao watu wetu wanaenda kule, ndio watachukuliwa nafasi ya kwanza. Nake director mũvĩanĩ wa ũtalii Patrick Ng'era nĩwathuthya serikali yaĩlangye ũsesei ngalĩkonĩ ĩĩ ya North Eastern. Charles Ngosengona nĩ mũyumbe wa Mwingi West na ũla wakũlya serikali yaĩlangye ũsesei o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana ala manaũmĩie mbanganĩ ĩĩ na ala maendee na ũkwata ũiiti yĩkĩĩthye nĩyamaĩvĩa ndĩvi sya sivitalĩ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Kĩvau Sammy Mũnyithya. Fikia ofisi yake, amekuwa msaada, na pia tunajua ile kazi ambayo anaendelea kutenda kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunamuomba pia aendelee kuhakikisha kwamba upande wa North Eastern, ambapo kuna watu wetu wengi sana, vijana wetu wengi sana wale ambao wanafanya vibarua, wanafanya kazi upande huo, ahakikishe ya kwamba ame beef up security ili tusiendelee kupoteza maisha ya watu wetu. Na itũkũlya serikali yitũ ya Kenya kwĩsĩla mĩthĩanĩ ya Ministry ya Interior yendee kũcompensate families isu nũndũ kendũ kala kanini makwata nĩmetũmĩa mbesa isu syonthe katika burial, na nĩmakwenda support ĩngĩ ya kĩsomo, support ya lĩu, na support ya maũndũ ala angĩ. Andũ angĩ maingĩ manoaiwe manaĩ breadwinners sya family isu, na ve andũ angĩ ala me sivitalĩ. Nĩtũkũlya serikali ĩendee kũmatetheesya na mbĩlũ ila syonthe syĩkĩkĩte wĩthĩle nĩsyawaĩvĩwa. Nĩnĩsĩ itũwaĩvĩe almost 2 million, lakini bado family isu andũ amwe no maendeesye ũiiti. Whether nĩ Garissa, whether nĩ Mandera, whether nĩ Wajir, whether nĩ Kisumu. It is unfortunate. Ethĩa nĩtwaisye amwe, na ino twasya andũ angĩ. Twĩkũlya kwa ndaĩa yonthe, serikali yahakikisye. Nĩ kyathĩ kya kũmumasya elĩ katĩ wa mũonza ala manavikie kwasa mathayũ moo wikinĩ mũthelu kĩsionĩ kya Elwak, kauntinĩ ya Mandera, vala minista mũveanĩ wa nzĩ nũmwe ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ wavikie kũĩkĩĩthĩsya Kenya kana ũsesei nũvikie kwaĩlangw'a. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mbondonĩ, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ ũvuũkyo kwĩ mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ũkaka, Kĩseũnĩ, wodinĩ ya Kanyangi, kauntinĩ ya Kitui, ũla ũnakwatie ũkũno wa kũvĩvĩw'a nyũmba itatũ na makũmbĩ ma lĩu na kũtiwa ũkyanĩ mũnene nĩ ũmwe wa mũsyĩ woo, vala kwĩ ũmũnthĩ mathokewa nĩ mũndũ wa ngoo ya ũlau kuma wodinĩ ĩsu, Augustus Kasolo Makau, na kũnengane ũtethyo wa malĩ ya nyũmba, mwako na lĩu kũtangĩĩa mũsyĩ ũsu. Ĩsesonĩ yĩĩ, silikalĩ nĩyakũlw'a kwongela kĩthito kũseseea ene nthĩ sikonĩ ta isu, vamwe na kũvetanga ala methĩwa mena mesilya ma kũete wanangĩko ũtonya kwĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ, vala mwĩsilĩlw'a mũnene wa kĩko kĩu ũsiĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui ũkunĩkĩli mbeange ũendeeete. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Nĩ ũvuũkyo mũnene kwa mũsyĩ wa Naomi Ngaya Ũkalii kuma ũtũinĩ wa Ũkaka, Kĩseũnĩ, wodinĩ ya Kanyangi, Kitui Rural, na ũla ũnakwatie ũkũno wa kũvĩvĩswa malĩ yake yonthe, nyũmba itatũ sya mũsyĩ wake nĩ ũmwe wa mwanae kavindanĩ kala ũnasembetye mũwau sivitalĩ. Mũsyĩ ũũ wakwata ũvuũkyo ĩtina wa kũthokewa nĩ mũndũ wa ngoo ya ũlau kuma wodinĩ ĩsu ya Kanyangi, Augustus Makau, na ũla wathokea mũsyĩ ũũ na syĩndũ sya ũkomo, lĩu, vamwe na malĩ ya mwako ta nzĩa ĩmwe ya kũmatangĩĩa ĩvindanĩ mbua yĩendee na kua, yathana kũendeea kũkwata mbau ene nthĩ ala makwata ũkũno ta nzĩa ĩmwe ya kũthangaasya atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ kũlilikana ene nthĩ ĩvindanĩ ya maũmũ. Na nĩnavangie, noonie nĩ ũseo nĩmeke connection, nĩmeke line, nĩvike mũsyĩ ũno. Na ngĩete kĩla nĩ nakyo, na ngĩta anyanyawa makwa mandetheesye kana wĩthĩe nĩtwooka ithyonthe tũke twone mũsyĩ ũno, na nĩ kana tũmanenge ũtethyo witũ nũndũ wa kwĩthĩwa mena ũzuni mwingĩ, mena woo mwingĩ nũndũ wa kwĩthĩa mwana nĩwĩtiwe, nyũmba nĩvĩĩe, na mbua yuĩtu, ũkethĩa nĩ kĩndũ kĩna, nĩ kĩndũ kya tei mwingĩ mũno. Mwĩsilĩ wa kĩko kĩĩ na ũla ũnavĩvisye nyũmba isu itatũ nũnasyĩkisye mwaki ĩla andũ ma mũsyĩ woo manasembetye ũmwe woo masivitalĩ, vala ũnathamĩĩe na kũvĩvya makũmbĩ ma lĩu vate kũtangĩĩa kĩndũ. Kasolo enda maovisa ma ũsesei kũsesea ene nthĩ na kũmavetanga na mĩisyo ta ĩla ĩtonya kũtia ene nthĩ mbanganĩ nene. Nĩkwĩw'a mũyo nũndũ nĩtathokwe nesa, na syĩndũ ila twoka nasyo nĩsyeetĩkĩlwa nĩ mũsyĩ ũno. Tũimakũlya Ngai aendee na kũmanenga vinya, Ngai aendee na kũmanenga wũmĩĩsyo, nũndũ nũtonya na wũmĩĩsyo ũla wa w'o, nĩ kana metĩkĩle ũu na ũneethĩiwe. Ethĩwa nũkwĩyĩta mũtongoi na nũtongoesye andũ, nĩwaĩle kwĩkala na andũ, nĩwaĩle kwĩw'a ũndũ mũndũ ũkwĩw'a, nũndũ mũndũ ũsu ethĩwa nĩweethĩwa na mũkasa ta ũũ kana nĩwathũkĩwa, ethĩawa na woo mwingĩ, na ũkĩthĩwa akwata ona mũndũ kũka ũmwĩa nĩ pole, nĩkwĩw'a mũyo. Kwoou nĩngũkũlya atongoi ala mevo, ethĩwa mo nĩmekwĩthĩwa makwasya nĩ atongoi ma andũ, nĩmoke mũsyĩ ta ũno, moke mone ũndũ kĩla kĩendee, mamanye na mone thĩna woo, nũndũ andũ ano nĩmo mamanengaa kura. Nĩmo matindaa mameĩte, "Nenge kura syenyu, ngamũtethya, kana ngamwĩka." Na mamina ũmanenga na mathi, na mayĩũmamanya, wĩthĩaa vu vaingwa wendo, vai kwonany'a ũla ũtongoi wa ũkweli, kana ũtongoi ũla wa w'o. Nake ũla waĩ mũũngamĩi wa kĩnandũ kya CDF silikalĩnĩ mbĩtu, Benjamin Mwanzia, nĩwamenda atongoi kuma Kitui Rural kũũngama na ene nthĩ ala maendeea na kũkwata ũkũno. Eiweta vethĩĩtwe na ũleelu katĩ wa atongoi kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mavikĩa na kũkwata ene nthĩ kwa mĩtũkĩ. Ũmũnthĩ nĩtwooka mũsyĩ ũno, na nĩwaetwe mavati, mĩto, na lĩu wa kũya na mavula, nũndũ wa visa yu kwĩna mbua na kwĩna mbevo nyingĩ, na mũndũ avĩĩwa na mũsyĩ ũsu wavĩĩe vate mũndũ, nũndũ vai kĩndũ kyaathawa vo. Ngĩkũlya kwa ndongoi ila syumĩte Kitui Rural kana Kanyangi Ward, twĩthĩe na mwelekeo mũseo ĩla mavata taa mamina kũmea. Twekaya kwenda ene nthĩ o ĩla tũũmetya kura, nũndũ kũvikĩĩa suo na mũsyĩ ũno wavya ve na syumwa itatũ. Vayaakinya mwanasiasa vano na nĩtũnyuvĩte andũ. MCA ndaakinya vano na ndongoi ila ingĩ. Serikali nĩnenganie emergency. Ona ethĩwa kũno kũi na mũkasa wa mbua, mbesa isu no itũmĩwe na ala manetwe mbesa isu kwa ũtethya mũsyĩ ta ũno. Nũndũ kĩveti kĩĩ kĩĩ mũũme. Na tũkethĩa tũyamba ũtethya ndiwa sitũ, tũyamba ũsonga vandũ. Oyu kembwa kwĩ mathiko ma mũndũ wĩ na ngalĩ, kana ma mũndũ wĩ mbesa mũno, ngalĩ vaa syĩmbwa mbee wa 42 kana 40 kwambata. Na ũyĩw'a ngania etũmanĩte mũsango wa 5,000 kana 10,000, lakini ndiwa te yĩitw'ĩka o na kũvika vu vai mũndũ wa ũkomyona. Nake mwaitũ ũla avikĩa na kũthokewa nĩ ikundi ii nĩwaelesya ũtanu wake. Nĩtũnga mũvea kwondũ wa timu ĩsu ya Kasolo Makaũ. Nyie nĩnataviw'e nĩ Kanthala Kalini mwana wakwa, lakini tũmwĩtaa Kanthala. Nũkũka kũu na ananae. Na yu weethĩa o na ndyĩsĩ naaũ, natavya o mũtũi wakwa wa kĩsio. Namwĩa ndimesĩ, ũka tĩmeteele, nũndũ nĩ naku mai ũndũ mesa kwĩka mũthũku. Na ithyĩ twoka tekala o vaa ningĩ tameteela. Na ningĩ mevikie, na neethĩa no andũ aseo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kanyangi Kitui Rural vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo, na ĩndĩ nĩ ũtanu kwona andũ mayĩyumĩlya ngoo ya ũlau na kũtetheesya ala me thĩnanĩ ta asu manavĩvĩw'e nyũmba syoo na makũmbĩ ma lĩu. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese sya ũtangaasi ila itongoetye Ũkamba, na nĩngĩ woona nzou mũtĩnĩ ũlũ, manya yakĩta kũlĩsw'a vo, nue ũtũtw'ĩkĩthĩtye namba ĩmwe Ũkamba, twĩasya nĩ mũvea shabik. Nĩ kenda kyambĩu kyambĩte, twendee kwĩtha namba ĩmwe Ũkamba, tũkũne kula kwa Kuza ICT Awards, ũnyuve Mũtongoi TV ta kĩsese kya mavisa kĩla wĩ vata nakyo, na Mũtongoi FM ta redio ĩla wĩ vata nayo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ ũandĩkĩte Kuza kwa 15601, kana ũlike kwa www.kuzaawards.co.ke. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeie na ũkũmanyĩthya. Atongoi nĩmathuthw'a maĩkĩĩthye ũthũkũmi woo ĩvinda yonthe wĩna kĩeleelo kya kũmũkitĩa mwene nthĩ ũla mũvinyĩĩe na ũte na ũtonyi kũvikĩa maũthũkũmi ma vata isionĩ sya ndũanĩ. Ndongoi kĩvathũkany'o ineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kwambĩĩsya walany'o wa Kĩĩ wa Mbua Foundation mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩsyathingĩlĩla kana nĩwaĩlu mũtongoi, kana mũtongoi nĩwaĩlĩte, ũtongoi nĩwaĩlĩte kwonekana kũla kwĩ ene nthĩ kwĩsĩla kũthengeesya maũthũkũmi ma vata kwa kana vakuvĩ na mwene nthĩ, ũndũ ũmwe na maũtethyo ĩla mwene nthĩ wĩ thĩnanĩ. Benjamin Mwaka ena livoti. Makofi mazuri. Maineenea kyathĩnĩ kya kũvingũa walany'o wa Kĩĩ wa Mbua Foundation vaa mũsyĩnĩ Ilovi, mũtongoi ũmwe kũthi ũngĩ nĩmakathĩĩe ĩtambya yĩĩ maiweta kana mĩvango ta ĩĩ nĩ mĩseo ya kwĩtana na mwene nthĩ w'onthe ũte na ũtonyi wa kwĩyĩuna, kũtetheka kana kũvikĩa amwe ma maũthũkũmi ma vata, kũkony'a ũiiti, kĩsomo, ũima wa mwĩĩ, katĩ wa angĩ maingĩ kũya isionĩ sya ndũanĩ. This is a very good step and the move in the right direction. Service to humanity is service to God. So all of us, we are part of this journey. Let's work together, and I am sure the vision is greater. Actually, when you touch a needy person, when you touch an orphan, when you touch a widow, when you touch a physically challenged person, you touch the heart of God. Viongozi walichaguliwa kutatua matatizo ya watu. Wakati Seneta Kĩĩo alichaguliwa na wabunge wa kuja wako hapa, hata wale watu wa nyadhifa mbalimbali katika ofisi, uko pale kufikiria, you think on behalf of the people, na kuangalia ni kwa njia gani unaweza saidia wale watu ndiposa maisha yao yaweze kuboreka. Now, many of us in this room have had the good fortune that we have lived longer than Tom Mboya. We have lived longer than Dedan Kimathi. We have lived longer than Alexander the Great. We have lived longer than Julius Caesar. In fact, many of us have lived longer than Jesus Christ of Nazareth. But when your time finally comes, what will people remember you for? Ndongoi mbingĩ nĩsyendeela vaumĩla mĩvango ta ĩĩ ĩkaĩkĩĩthaw'a nĩyatw'ĩĩkwa nesa kwa wendi mũseo na ilovia sya kwĩana. Vala waweta matunda ma mĩvango ta ĩĩ methaa na unĩko mũnene kwa makili ma ene nthĩ. What this foundation needs right now is goodwill and money. Tunataka pesa ya kufanya hii kazi, si ndio? You may want to be looking at the magnitude of activities, public interest activities that this foundation is doing, not just in Kitui, but the vision of the vision bearer is that this foundation will go international. I am not the best behaved senator on the floor, and you know that, Mr. Speaker. But you find time to stand with me and to hold my hand. I want to assure you, Mr. Speaker, that hii safari tutatembea pamoja. It's not ending today. This is not even the beginning. This is a preparation for a start. Kĩo wa Mbua Foundation ĩthĩĩtwe ĩitethya ekali ma kaũntĩ ya Kitui kwa iliniki ite na ndĩvi sya kũthima maũũ kĩvathũkany'o, kũtw'ĩĩka kĩsomo kya amanyĩw'a masukulunĩ kĩvathũkany'o, maũtethyo ma malĩu ĩla kwĩ mũnyao isionĩ kĩvathũkany'o, kũandĩkĩthya atumĩa na amwaitũ ala me na ũkũũ wa ĩũlũ, na kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF, katĩ wa angĩ maingĩ, mĩvango ĩla ĩvanĩĩe kwaĩla kũsonga ũu na mbee. And I'm very sure with time, almost everybody will get services and they will enjoy and be happy. I know we are waiting for NHIF changes, but ours is just wait and see. That is for the CEO to, actually not even the CEO, the minister to give directions as time goes by. We didn't sign an MOU, but I spoke to my board and said, we can do a lot of creative art projects in Kitui, and I'll be coming to talk to you of what we can do with the young people of Kitui in the area of music and the creative art, and we'll be signing an MOU going forward. So don't close the book, we are coming. Katĩ wa atongoi ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na spika wa mbunge ya Seneti Jeffer Amason Kingi, ngavana wa tene wa kaunti ĩĩ Ilovi Mike Mbuvi Sonko, na ũla wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, ũtongoi wa ngalĩko ũlei ya Azimio mbungenĩ syelĩ, maseneta kauta, ayumbe ma MCA, o ũndũ ũmwe na ndongoi sya ngoo ya ũlau, ila syonthe syakathĩĩe ĩtambya yĩĩ kwa vanene, iweta yĩthĩwa na kĩeleelo kĩnene kya kũkĩlya na kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ aingĩ. But Senator Wambua is my very good friend. Amesimama na mimi wakati ya mambo magumu. Sitaki kuongea mambo mingi. I'm normally very emotional, lakini he knows. Hata juzi mambo yangu ilikuja Senate, na sikujua kama ataongea. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Amanyĩw'a mbee wa 300 kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini nĩmatethekaa na basarĩ ya lato wa milioni 2.7 kuma kwĩ mũyumbe wa aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane syeki sya basarĩ ĩla atwaĩĩw'a Social Hall Masakũ. Kamene nĩwakũlya namo alimũ manenge asyai ĩvinda yĩanĩu ya kũmina kũĩva ndĩvi sya fees, aiweta kana aingĩ nĩmakũnĩkĩte mũno kĩ-ũkwati. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũmbunge wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi aneenea vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ĩla ĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtetheesya vanene syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, o na kũlya ala angĩ maminĩte ũkwama mĩsyĩnĩ namo maendee na kwĩyumĩlya kenda kũkwata syeki ithi sya basarĩ. Ngane ũmũnthĩ ũũ checks sya syana kũsyoka sukulu kwĩsĩla kĩla kĩnandũ kitũ kya affirmative kĩla kĩnengetwe ovisinĩ wa women representative. Twĩthĩte twĩ na syana program ĩĩ twĩ nayo ya second chance to the girl child. Twĩlĩtu tũla twaitavĩie mĩsyĩ na syana nĩsyaĩie na imeenda ũsyoka sukulu. Asu nĩmo mbee tũnengie kipaumbele na ĩtwetha twamanenga bursary syoo sya ũsyoka sukulu. Pia twĩ na syana syeekĩte nesa nthĩnĩ ya masukulu, class 8, na ikaĩwa ĩviisi sya si form 1 syĩkĩte nesa nthĩnĩ ya masukulu ala syaĩ, na ĩta identify imwe. Isu nĩsyo ingĩ syooka syũkĩte kwĩsĩa checks syoo, wĩthĩe nĩsitonya kũendeea na masomo nesa. Na ĩndĩ twĩ na ma principal. Ve ma principal namo ma identifyĩa syana ila syĩ nthĩnĩ ya sukulu na syĩ na arrears na syumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe vyũ. Na mwasu nangĩ tweetha twamanenga checks nĩ kenda wĩthĩe nĩmasyoka sukulu na nĩmaendeea na masomo. O na ũu wĩ o vo, nĩwaendeea na ũkũlya asyai na alimũ kũkwatĩanĩa kenda kũĩkĩĩthya kana syana sinakũĩthw'a kuma sukulunĩ na kũtũmwa fees kĩla ĩvinda, ũndũ ũla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ndũlikĩĩlaa maũsũngĩo ma syana isu. Ĩndĩ kĩla ndonya ũkũlya, na especially alimũ, ma principals, syana syumĩte kũasa na ĩvinda yĩĩ kwĩna mbua, maikatate ũmatũnga mĩsyĩ nĩkwĩthĩwa maina fees. Na ĩndĩ kwa asyai, wĩ na mwana, wĩ na mwanafunzi yaku kana mwana mũsyĩ, wĩsĩ nesa akavungũa sukulu, ndũkamũlekye ai sukulu na moko mathei. O kĩla kĩnini ũkwatie, tata ũnengane sukulu, nũndũ ĩtĩsĩ nasyo sukulu nĩ ngalama. Ve kũkoma, ve kũya, na ve kwĩka ata, ve kũĩva kĩw'ũ na sitima. Tũtetheanĩsye ithyonthe nĩ kenda syana sitũ wĩthĩe syakwata kĩsomo. Na kũtw'ĩka kana, nĩnĩ observĩte syana ii syokaa na sya mĩsyĩ kĩla ĩvinda, nĩsyo imwe wĩthĩaa grades sya sukulu nĩ sya lower. Nyie mboya yakwa nĩ Machakos County, grade ila twĩũkwata wĩthĩe syambata. Nĩngwenda ĩw'a sukulu sitũ tũipepea kũu, 8 to 9, mean grade ya 8 kana 9. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Makundi kĩvathũkany'o vamwe na silikalĩ nene nĩmathuthw'a maendee kũtambũũkya kw'oko na kũvikĩa ene nthĩ onthe kauntinĩ ya Masakũ, na mũno isionĩ sya Matũngũlũ, ala manakwatie ũkũno wa mbua nene na mate na lĩu kana mawĩkalo. Ũũ nĩ kuma kwĩ ovisaa mũnene ũla ũũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, na MCA wa wodi ya Tala, Jackson Ndaka, kavindanĩ kala matetheanĩsya kũvanda mĩtĩ na ene nthĩ vamwe na athũkũmi angĩ kuma silikalĩ nene na ya kaunti ya Masakũ isionĩ kauta sya Matũngũlũ, vala ĩngĩ menda ene nthĩ kũendeea kwĩsũvĩana na mĩisyo ya mbua. Tũendee na kũĩmĩa ndeto sya President sya ũmũnthĩ kũtw'ĩkĩthya mũthenya wa tree planting day, nũndũ wa ũlilikana amwe maitũ ala manatũtiie nthĩnĩ wa mĩkasa ya mbua kana floods. Matũngũlũ twĩ most affected, wasisya area sya West Ward, wambĩĩa Ngũlũnĩ, Kalandini, kũtheea ũu nginya Malaa na Joska. Na mbisũ kauke Cheleni na some of the Tala areas, Tala ward, nĩ affected mũno nĩ floods. About 10 lives which we lost during these floods. Na mbingĩ mũno inethĩiwe syĩ ngalĩkonĩ ya Ilovi, lakini andũ ma kwitũ ma vaa Tala. Vaa ĩ Matũngũlũ no andũ ta ana, na nĩtwĩsĩ ona ve mĩsyĩ mbingĩ, like, mĩsyĩ ĩla tũnaandĩkĩte nĩ almost 1000 ĩla affected nĩ floods, na ngavana nũendee na ũtata nũndũ tũnanenganie lĩu mwingĩ, mavula na mĩto, no twĩsĩ kwĩ mbingĩ siendee na ũka. Kwoou twĩtũnga mũvea mũno vyũ kwa ngavana witũ nũndũ wa ũtũlilikana nthĩnĩ wa ĩvinda yĩĩ kwĩ mbua, na kwĩ maũndũ maingĩ maendee, na tũiea mwene nthĩ methe me patient. Mbua yathela, nĩtũũtata ũndũ tũtonyeka tũkwatĩanĩe na MCAs. Red Cross Society, let's stop them being domiciled in one area. Mume Nairobi, muke areas which are affected. Nũndũ we can see you, you are very active in areas of cities. And in our areas like Syokimau, Matungulu West, Cheleni, and even some part of Tala. Andũ aingĩ still, they need their housing, they have been carried away, and they need food, and they need even the beddings. And we thank the county government. Nĩ governor nũnekie initiative, anengane mavula, na anengane lĩu. But that one is enough. We are calling upon the Red Cross and the rest of the donors ma come on board nĩ kenda ma assist the county government of Machakos, because the amount we have for the emergency is very small. 10 million is very small, and we cannot afford to do a lot of works with that a small amount of figure. Na nũndũ directives sya president syaisye kana syana isyoke sukulu kuma Monday, na nĩtwĩsĩ kana kĩao kitũ kya Ndũnũ nĩkyatilĩkile kabisa, vai any communication kana any transport going on between Ndũnũ na ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya Thika. So twĩkũlya gavana waitũ kwa ndaĩa syonthe aendee na ũsukuma the national government kwa nzĩa syonthe within the course of the week twĩkĩwe any means of transport between Ndũnyũ na the other part of Ndũnyũ Sabuk, which is Kilimaboko. Syana syĩvingũa ũkethĩa tũte na nzĩa ya syana itonya ũkĩla kũka kũu, nũndũ kwĩ syana sitũ sisomeaa kũu na siendaa ngalĩko ĩsu, twĩthĩwa twĩ mũisyonĩ mũnene. Na ĩndĩ o naitũ tũilikana twĩ na kĩao gavana kĩnatwaiwe vaa vetwa Kayata. Vĩnatilĩka bado completely. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambanie naitũ o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa. Na ĩndĩ tũikaeke kũvanda mũtĩ, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtũendee na ũvanda mĩtĩ nĩ kana wĩthĩe nĩtwatũngĩĩa mawĩthyũlũlũko ala manangĩtwe mũno na makaete mawalyũku ma nzeve. Tũkaendeea kwĩthĩwa na kwĩyoo kĩseo na wikendi ya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.